L'amour est universel. L'amour que vous recherchez est à l'intérieur de vous. Il est vous. Au premier abord, l'amour ressemble à une promenade dans un parc. Arrêt sur image. En réfléchissant bien, vous en déduirez que ce n'est pas seulement une balade, mais une folle et mystérieuse randonnée dans une jungle d'émotions, une quête qui alimente des épopées depuis la nuit des temps. La poursuite de l'amour est un blockbuster original, dont on ne se lasse jamais. C'est le pitch, l'intrigue principale et primordiale de l'histoire de notre vie. Dans ce cas, comment se fait-il que nous, êtres humains, ne parvenions manifestement pas à expliquer ce que nous désirons le plus au monde? L'amour n'est pas scientifique. L'amour n'est pas mathématique. L'amour n'est pas vraiment rationnel. Et pourtant, l'amour est si simple que même un bébé sait de quoi il s'agit, tout au moins à un niveau primal. Comment donner un sens à cette apparente contradiction? Abordons la question sous un autre angle. L'océan a le même goût à Hawaï, à Cuba et en Australie. L'amour a les mêmes textures et saveurs fondamentales, quelle que soit sa manifestation extérieure. À l'extérieur, il est multiple et varié. À l'intérieur, il est un et universel. En tant qu'être humain, nous tentons d'assimiler de merveilleuses expériences à des concepts nets et définis. Pourtant, l'amour ne se réduit pas à une formule scientifique. L'amour est la chose la plus simple que nous ferons, serons, expérimenterons, donnerons et recevrons jamais. Ce sont les blocages afférents à l'amour qui sont complexes et demandent à être explorés. L'amour revêt différents costumes en fonction de la forme relationnelle. L'amour envers votre partenaire ressemble à un spectacle son et lumière de Broadway et se distingue de l'amour profond et protecteur que vous ressentez pour un enfant ou de la complicité rieuse que vous partagez avec votre meilleur ami. Mais en soi, c'est le même amour. L'amour est universel et cependant, cet amour porte en lui 1 million de couleurs, dont vous êtes une source vivante. Avec un peu de chance, nous aurons un aperçu de toutes ces couleurs au cours de notre existence. Nous aimons certains lieux ou certaines choses, souvenirs, livres ou vieilles voitures. Nous aimons notre travail ou notre carrière. Nous aimons notre corps ou celui d'une autre personne. Dans notre cœur, il y a toujours plus de place pour aimer plus. Et si nous avons assez de sagesse, nous nous aimons nous-mêmes. Toutes ces formes extérieures de l'amour sont associées à des personnes ou à des objets. Nous assimilons l'amour que nous ressentons à la personne ou à la chose que nous aimons. Lorsque nous avons l'objet ou la personne, l'amour est présent. Lorsque nous les perdons, l'amour aussi s'en va, et cette perte laisse en nous un vide douloureux. Nous éprouvons physiquement l'absence d'amour dans notre cœur. L'amour est au centre de notre être. L'amour universel que nous évoquions plus tôt lie toutes ces formes entre elles. On le nomme aussi amour inconditionnel, grand amour, ou encore, si vous préférez, amour divin. En dépit du mysticisme de ces désignations, il n'y a pas de plus grand amour. Un tel amour ne connaît ni séparation ni attachement. C'est l'amour originel dont parlent les grands maîtres spirituels. C'est l'amour que nous rencontrons lors d'expériences mystiques ou d'épiphanies, voire d'états modifiés de conscience. Nous le ressentons dans la nature ou dans l'océan. Les personnes sensitives le voient en toute créature et en toute chose. L'amour a une infinité d'expressions et de manifestations qui émanent toutes d'un même sentiment, universel et essentiel. L'analogie suivante vous permettra de mieux comprendre mon propos. Imaginez l'amour comme une balle. Au centre de cette balle existe un amour total, pur, immuable et omniprésent.